Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, ketemu lagi dengan Wendy Abu Naila dalam terapi totok punggungnya. Bapak ini mempunyai keluhan batuk yang sudah lama, kisaran 1 tahun. Kita coba terapi dengan totok punggung. Kita sedang melakukan general treatment, yaitu terapi secara umum dengan dipijat, dioyak dari daerah ginjal ke tulang pinggul. Dari sini juga ada beberapa keluhan. Ini dari ginjalnya kayaknya aja bermasalah juga, karena Bapak suka sakit pinggang juga. Ini daerah titik ginjal. Sekarang general treatment yang ketiga, ya, yang ketiga. Suka batuk. Sekarang gerakan yang kedua, yaitu general treatment dari bahu kanan mengikuti belikat kanan. Bahu kanan mengikuti belikat kanan. Dan yang ketiga, dari tengkuk ke arah ginjal dengan mengikuti tulang punggung. Selanjutnya dari kiri, dari belikat kiri, dari Karaos nyeri, Pak? Tanya karaos nyeri? Iya. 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 Mohon, ya daerah liperna. Ya. Sekarang langsung ke titik permasalahan. Ini. Ya, ini daerah paru-paru ya. Titik. Ada gerenjil. Karaos, Pak. Gerenjil ya. Nah, di daerah paru-paru agak tersumbat ya. Tapi ini mah tos teu ngarokok, Pak.
Itu Pak. Tos liren full. Alhamdulillah. Tos sabaraha tahun liren ngarokok? Lang, 15 tahun na 15 tahun. Alhamdulillah. Ibaratnya 32 atos. Alasan itu tegal artos. Tak. Ke saya nama alasan itu bahaya. 32 atos. Jelas, naon teh guna. Takut tidak ada manfaat. Gunanya merokok itu apa ya? Nggak ada manfaat. Yang ada bagi kita aya kange urang mah panginten eta teh sami sareng ngarusak awaknya lira. Kanu sanes Masya Allah ngaganggu orang tos menjolimi diri orang nyalira anu kaduana menjolimi orang lain menjolimi nyeri ya nyeri tuh tadi Pak aduh nyeri pisah tapi tengah gora wak bapak kuatan ada mau pamiku jadi mau mangkaraos wungkul gitu kayak nging pang ngagowak Pak tapi di jero hate Masya Allah Dek Dori sanes ya. Enon eta atuh rokok Mohon maka hiji menzolimi diri orang anu kaduana menzolimi orang lain dosa kita menyebar pami diangkot berapa orang orang ngarokok berapa orang-orang yang terjolimi dengan diri kita nah itu insya Allah itu juga akan diperhitungkan di akhirat dan bisa menjadikan bangkrut amal ibadah kita ya karena orang lain merasa terzolimi oleh kita. Coba bapaknya lurus Pak, iya nak. Nah gitu, nah gitu. Iya masih kene, karaos Pak. Truk. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم